Рагьун дин гьабизе гьукъарал захӀматал саназ, кигӀан хӀинкъи бугониги, врачлъун хӀалтӀулев чияс цӀалана гӀараб гӀелму. Аслияб къагӀидаялъ гьесул гӀелмуялъул устар вукӀана МухӀаммад ГӀариф афандиясул, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул, МухӀаммадил афандиясул, Инхоса ГӀабдулхӀамид афандиясул цевесев чи, Кудалиса кӀудияв гӀалим ва тӀарикъатчи Рамазанил МухӀаммад. Гьев хвараб мехалъ Бакълъухъа кӀудияс абунилан бицунаан ГӀабдулжалил афандияс, цевеса индал гурого лъачӀо гьев вокьулев вукӀун вугеб куц. РакӀ бежулеб буго хадуб, шагьарго берцин гьабурав чи вукӀана гьев, ян. ГӀабдулжалилил вацӀцӀалъи, зугьд, гӀибадаталъе ва гӀелмуялъе бугеб гьунар бихьун мугӀалим Кудалиса МухӀаммадица мутагӀиллъун вугеб мехалъго абулеб букӀун буго гьесда, духъе тӀарикъаталъул изну кьезе бугилан. Дун гӀадав чиясухъе ижаза киса кьолеб? Илан гьев лъугьиндал МухӀаммадица абулеб букӀун буго, мун гӀадазухъеха гьеб изнуго изну кьолеб, ян. ГӀабдулжалил букӀинесеб лъараб гӀадин, Кудалиса МухӀаммадица гьесие шагьаралда бакьулъ бугеб жиндирго кӀудияб мина кьолеб букӀун буго. Амма кигӀан МухӀаммадица гьараниги, жинда гьедин кӀудияб сайгъат босе кӀоларилан гьес босун гьечӀо. Гьанже хӀисаб гьабеха, хириял диналъул вацал, жиндирго мугӀалимасул васасул, ГӀабдулжалил афандияс гьабулеб бугеб адабалъул. Кин кӀолеб абизе, кӀудияс жиндаса церехун рукӀарал устарзаби кафур гьарулел ругин. Гьеб кӀудияб бугьтан ГӀабдулжалил афандиясда лъураз кин гьелъул жаваб кьезе бугеб? Аллагьас кӀудиясе чорхое сахлъи, халатаб гӀумру, иршадалъе къуват кьеги. Амин.